ידיד נפש, אב הרחמן, ידיד נפש, אב הרחמן, משוך עבדך, ארץ עונך, משוך עבדך, די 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 רצונך. ירוץ עבדך כמו אייל, ישתחווה אלי די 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 אל מול הדרך, ישתחווה אלי די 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 אל מול הדרך. ידיד נפש, אב הרחמן, ידיד נפש, אב הרחמן. Shabbat Shalom and welcome here this evening. I'm Cantor Leslie Emery and I'm here in this beautiful sanctuary with Congregation Chair at Zedek. Thank you so much for joining us. We're going to wander our way through Kabbalat Shabbat together. However, it is our custom to call the Kaddishes for both days, for Friday and Saturday. And so I'm going to begin by reading the yurtzites for today. This past week, we mourn the passing and honor the memory of Eve Vicker, Chava bat Bluma Moishe veBluma Bracha, Zachariah Yukashi, Zachariah ben Rachamim Vesimcha, Norman Goldberg, and Nella Eskin, Nechama bat Yechotel Tuvia Verosa. On the 5th of Elul, we observe the yurtzites of Lorraine Brownstone, Leah bat Shimon Ve'eta, Sima Dose, the child we honor and remember through one more candle, Annie Epstein, Henya bat Yitzchak, Rhoda Feldman, Nechama Rochel bat Shaya Veliba, Ada Fingard, Ada bat Meyer, Shirley Joy Hector, Sasya bat Menachem Mendel, Isidore Ish Hurwitz, Yehoshua ben Yitzchak Hirsch, Jack Kagna, Yaakov ben Israel HaKohen Vegitel, Sarah Karlinski, Sora Esther bat Chaim ve'Adel, Hyman K., Hillel ben Hersh Yehuda, Jay Cronson, Chassi bat Moshe veGasha, Samuel Markel, Shimon ben Mordechai, Harry Matis, Yerechum ben Chaim, Morton Nemi, Moshe ben Binyamin veFreda, Jack Perlmutter, Yaakov ben David, Katie Kuznetsov Posner, Gito bat Yosef, and Henry Smith, Tzvi ben Aharon, all of blessed memory. We continue with the Mourners Kaddish. Mourners and those observing yurtzeit, let's join together. Yitkadal v'yitkadash Shemei Rabbah, ve'alma divrach hirutei ve'amlich malchutei, v'chayechon u'vyomechon v'chayei dekol Beit Yisrael, v'agala u'vizman kari v'imru Amen. Yehi Shmei Rabbah mevarach le'alam lo'amei almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yitadar v'yitaleh v'yitalal Shemei dekudesha brichu. Le'ela min kol birchata v'shirata tushbechata v'nechemata tamiram be'alma v'imru Amen. Yehi Shlama Rabbah min Shemaya v'chaim aleinu ve'al kol Yisrael v'imru Amen. Oseh shalom bimromav, hu ya'aseh shalom, aleinu ve'al kol Yisrael, v'imru, Amen. We're going to be davening from the Sidur Chadash. In front of you it will be the blue book. However, very soon we're going to be introducing a new Sidur to our congregation, which I'm really excited about. I invite you to join me as we journey through Kabbalat Shabbat together, page 22. This is a more modern melody. It's going to take us from Lechuna Ranana on page 22 into Shiru Shir Chadash on page 24.
Naria, naria, leturi shenu. Lechune ranena la Adonai. Naria, naria, leturi shenu. Shiru, shiru, Adonai. Shiru, shir, Kadash. Shiru, shiru, Adonai. Shiru, shir, Kadash. Shiru, shiru, Adonai. Shiru, shir, Kadash. Shiru, shiru, Adonai. Shiru, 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 shir, shir, Kadash. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Shiru, shiru, Adonai. Shiru, shir, Chadash. Shiru, shiru, Adonai. Shiru, shir, Chadash. Shiru, shiru, Adonai. Shiru, shir, Chadash. Shiru, shiru, Adonai. Shiru, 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 shir, shir, Chadash. We're going to continue wandering through the Psalms of Kabbalat Shabbat into Psalm number 3, page 26. Adonai malach tagel haaretz, yismechu im rabim. Or zorei la tzadik, lishrei lev simcha. Simchu tzadikim Adonai, vehodu lezecher kodsho. Page 28. I invite you to join me, Zamru, halfway down the page. Zamru l'Adonai bechinor, bechinor v'kol zimra, b'chatzotzrot v'kol shofar, pari lifnei hamelech Adonai. Yiram hayamim lo, tevel leyoshvei ba, neharot yimcha uchaf yachad, harim yiraneinu, lifnei Adonai kivad, lishpat haaretz, yishpot tevel betzedek, ve'amim b'mei Shaarey. Yiram hayamim lo, tevel ve'yoshvei
We continue on page 30. We are at Psalm number 5 out of 6 days of the week on the way to Shabbat. Romemu Adonai Eloheinu, v'ishtachavu nahar kodsho, ki kadosh Adonai Eloheinu. Page 34, Psalm 6 on the way. This is a bridge into Shabbat mode, and so I invite you to rise. We're going to experience a shift in the nusach. Adonai lama bu yashav, vayeshev Adonai melech leolam. Adonai oz le'amo yitein, Adonai yevarech et amo v'shalom. You can be seated. We're going to wander our way towards Shabbat with Lecha Dodi, and I picked a melody that I really enjoy. It's by Alana Arian, one of my favorite artists, who just might be coming to visit us here in November. And I hope you like it. This is often sung at Central Synagogue. We're on pages 38 and 40. Lecha Dodi, likrat kala, Pnei Shabbat nekabela, Lecha Dodi, likrat kala, Pnei Shabbat nekabela, Shamor v'zachor b'dibur echad, Hishmiyanu el ha'meyuchad, Adonai echad u'shemo echad, l'shemo tiferet v'li tehila, Lecha Dodi, likrat kala, Pnei Shabbat nekabela, Lecha Dodi, likrat kala, Pnei Shabbat nekabela, Likrat Shabbat lechu v'nelcha, ki mekor habracha, merosh mikedem nesucha, sof maaseh v'machashat techila, Lecha Dodi, likrat kala, Pnei Shabbat nekabela, Lecha Dodi, likrat kala, Pnei Shabbat nekabela, Mikdash melech ir melucha, kumitei mitoch ha'afecha, Rav lach shevet b'emek habacha, v'hu yachamol alai chemla, Lecha Dodi, likrat kala, Pnei Shabbat nekabela, Lecha Dodi, likrat kala, Pnei Shabbat nekabela, Ignari me'afar kumi, livshei bigdei tifartechami, al yad ben Yishai beit halachmi, karva el nafshi gehala, Lecha Dodi, likrat kala, Pnei Shabbat nekabela, Lecha Dodi, likrat kala, Pnei Shabbat nekabela.
Shabbat nekabela lecha dodi likrat kala b'nei Shabbat nekabela lo tevoshi velo tikami ma tishtochachi umatemi kach yechesu Shabbat nekabela lecha dodi likrat kala b'nei Shabbat nekabela v'ayulim shisa shosayich v'rachaku kol mevalayich yasis alayich Sos Chatan Hakala Lecha Dodi Likrat Kala B'nei Shabbat Nekabela Lecha Dodi Likrat Kala B'nei Shabbat Nekabela Yaminu Smol Tifrotzi Adonai ta'ariti ayadish ben parti v'nizmecha v'nagila lecha dodi likrat kala b'nei Shabbat nekabela lecha dodi likrat kala B'nei Shabbat nekabela. You're invited to rise. Boi v'shalom ateret bala gam b'simcha u'v'tzahala toch emunei am segula boi chala lecha dodi Shabbat nekabela lecha dodi likrat kala b'nei Shabbat nekabela. Shabbat Shalom. You can be seated. We're going to continue now with Mizmor Shir LeYom HaShabbat, a psalm for Shabbat. Page 42, and I'm going to sing an old school melody. This is a Louis Lewandowski classic, Tzadik Katamar, from the fourth line from the bottom. Tzadik Katamar yifrach keres bavanon Shetulim beveit Adonai bechatrot Eloheinu yafrichu od yenuvun beseva deshenim verananim Lehagid ki ashar Adonai tzuri velo avlatabo. We found our way to the Ma'ariv service, and we'll begin with the Baruch Hu. We're on page 50. We're going to have a nice nigun by Saul Zim to help us wind our way through. You're invited to rise and join me.
You can be seated. The last two lines on the page. El chai v'kayam tamidim lo chaleinu le'olam va'ed Baruch atah Adonai Hamari v'aravim. Page 52. Yana dai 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 yana dai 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 yana dai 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 yana dai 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 yana dai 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 yana dai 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 yai dai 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 ve'ahavatcha al tasir mimenu le'olamim Baruch atah Adonai Ohev amo Yisrael. We're on page 54 and we've arrived at the Shema Yisrael. We're going to join with the peak melody this evening. Now, there's a custom to sing the Shema with your eyes closed. I invite you to join however feels right for you this evening. Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad. Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad. Shema Yisrael Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad. Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad. Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad. Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad. We'll continue silently through the Shema Yisrael, and I'll see you at the end. Adonai Elohechem Emet. We're on page 60.
Yada dai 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 yada dai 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 yada dai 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 yada dai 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 yada dai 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 yada dai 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 yada dai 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 mi chamocha ba'elim Adonai mi kamocha nedar b'kodesh nora tehilot Yosef eleh malchutcha rahu banecha bokei hayam lifnei Moshe malchutcha rahu banecha bokei hayam lifnei Moshe yada dai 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 yada dai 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 yada dai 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 yada dai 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 yada dai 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 yada dai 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 yada dai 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 Zezeli anu ve'ameru Adonai yimloch leolam leolam va'ed yada dai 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 yada dai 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 yada dai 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 yada dai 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 yada dai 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 yada dai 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 yada dai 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 ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו ברוך אתה אדוני גא ישראל We're on page 62, and I love Hashkivenu, so I'm going to sing that opening line with an adaptation of a melody by Craig Taubman. Hashkivenu Adonai Eloheinu leshalom v'hamidenu malkeinu lechaim Hashkivenu Adonai Eloheinu leshalom v'hamidenu malkeinu lechaim Ushmor tzitenu uvoenu lechaim u'shalom me'ata ve'ad olam Hashkivenu Adonai Eloheinu leshalom v'hamidenu malkeinu lechaim Hashkivenu Adonai Eloheinu leshalom v'hamidenu malkeinu lechaim Baruch atah Adonai Haporech sukat shalom aleinu ve'al kol amo Yisrael ve'al Yerushalayim. We turn to page 64 for Veshamru. You're invited to rise and sing with enthusiasm. Veshamru v'nei Yisrael et ha-Shabbat lasot
את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל, אותי לעולם, אותי לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. וביום השביעי שבת וינפש, שבת וינפש, שבת וינפש. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. Thank you. We turn ahead to the Chatzi Kaddish, which means we're going to have a mode shift in a moment, page 66. Yitkada veyitkada Shemei Rabba Ve'amad yivrach yirutei ve'yamlich malchutei v'chayechon uvyomechon uv'chayedecho beit Yisrael hagala uvizman karim ve'imeru amen. Yesh mirabba mevorach le'alam u'le'amei hamaya. Yitbarach ve'yishtabach ve'yitpa'ar ve'yitromam ve'yitnaseh ve'yitadar ve'yitaleh ve'yitalal shemei dekudesha richu leila min kol birchata ve'shirata tushbechata ve'nechemata ta'amiram be'alma ve'imeru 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 amen. And now it's time for our own prayers. I invite you to turn to page 68 or 69 in our Siddur for a silent Amida, Hebrew or English, or please feel free to use your own words of prayer at this time.
עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. ואמרו amen. We're going to continue at this time with a prayer for Israel. Right over here. You can take the mic. Thank you. A prayer for the state of Israel. Avinu Shebashamayim, stronghold and redeemer of the people Israel. Bless the state of Israel, the beginning of our redemption. Shield it with your love. Spread over it the shelter of your peace. Guide its leaders and advisors with your light and your truth. Help them with your good counsel. Strengthen the hands of those who defend our holy land. Deliver them, crown their efforts with triumph. Bless the land with peace and its inhabitants with lasting joy. And let us say, Amen. Pastor Koach, thank you. Can I shake your hand? Shabbat shalom. We're going to continue now with Achenu. This is a prayer for the captives. It translates as the following. As for our brothers and sisters, the whole house of Israel, who are given over to trouble or captivity, whether they abide on the sea or on the dry land, may the All-Present have mercy upon them and bring them forth from trouble to relief, from darkness to light, and from subjugation to redemption, now speedily and at a near time. Achenu kol beit Yisrael, Achenu kol beit Yisrael, hanetunim b'tzara, b'tzara ubashivya, haomdim ben mayam uvein mayabasha. Achenu kol beit Yisrael, Achenu kol beit Yisrael, hanetunim b'tzara, b'tzara ubashivya, haomdim ben mayam uvein mayabasha. Hamakom yirachem, yirachem aleihem, yotzihem mitzara, li'evacha u'me'afela le'ora, u'mishibud li'gehulam hashta bagala u'bizman kariv. Hamakom yirachem, yirachem aleihem, yotzihem mitzara, li'evacha u'me'afela le'ora, u'mishibud li'gehula hashta bagala u'bizman kariv. And with all those in need of healing in our hearts and in our minds, let's continue with a prayer for healing
refuah. If you're looking for the words, it's in our Shabbat morning Siddur, page 44. Avinu, Avinu Malkeinu, Shalach refuah shalema, refuat hanefesh, refuat haguf, lechol yamecha. Avinu, Avinu Malkeinu, Shalach refuah shalema, refuat hanefesh, refuat haguf, lechol yamecha. Kelna orefana, kelna refana la, shalach shalach refuah shalema, refuah shalema lechol yamecha. Kelna orefana, kelna refana la, shalach shalach refuah shalema, refuah shalema lechol yamecha. Going to head back into the order of the service for another classic Lewandowski tune on page 80 of the Siddur Chadash, the Blue Book. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישפוט ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. Page 82. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, אלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון, קונה שמיים וארץ. מגן אבות בדברו, מחיי מתים במאמרו, האל הקדוש שאין כמוהו, המניח לעמו ביום שבת קודשו, כי בם רצה להניח להם, כי בם רצה להניח להם, לפניו נעבור ביראה ופחד, ונודה לשמו בכל יום תמיד. מעין הברכות אל ההודעות, אדון אדון השלום, מקדש השבת ומברך שביעי, ומניח בי קדושה, למדו שני עונג זכר למעשה, למעשה בראשית. Page 86, Kaddish Shalem. יתגדל ויתקדש שמי רבה, והעמד יברא קירותי וימליך מלכותי, וחיי חונם ימי חונם חיי כל בית ישראל, בגלה וזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם לעולמי המאיה.
יתברך וישתבח, ויתפאר ויתרום ויתנשא, ויתהדר ויתהלל ויתהלל שמי לקודשה, בריחו להילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה דמירם בעלמא והימרו, אמן. תקבל צאתיון ובאותיון דכל ישראל, קדם אבונו וישמע והימרו, אמן. יהי שלום הרבה מן שמיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל והימרו, אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, והימרו, amen. Please rise for Kiddush. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, borei pri hagafen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher kidshanu b'mitzvotav v'ratzavanu, v'shabbat kodsho b'ahava uvratzon, hinchi lanu zikaron l'ma'aseh v'reshit, ki hu yom techila l'mikra kodesh, zecher l'tziat Mitzrayim, ki vanu v'acharta, ואותנו קידשת מכל העמים, לשבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. L'chaim. And it is. We're going to continue now with Aleinu. And Allie, if you like, you can stand next to me. I am your mom. It's totally your call. Just don't push any buttons if you don't mind. Page 118. Aleinu l'shabeach l'adon hakol, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגוי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגור עלינו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ויוסד הארץ, ומושב יקרו בשמיים ממעל, ושכינתו זו בגבי מרומים, הוא אלוהינו אין עוד, אמת מלכנו אפס זולתו, ככתוב בתורתו, וידעת יום ושבות אל לבביך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת אין עוד. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד, ושמו Today we remember Rhoda Feldman, Nechama Rochel, Batshaya Veliba. On the 6th of Elul, we observe the yahrzeit of Irving Adler, Yitzchak Yaakov ben Zelig, Kalmi Al-Tarak, the child we honor and remember through one more candle, Joseph Bebchak, Yosef ben Nechama Rochel, Maximo Bakker, Mordechai ben Shimon Verivka,
Jack Chachanov, Yoel Yitzchak ben Reb Eliyahu veRochel, Maurice Chusid, Moshe ben Gedalia, Pinchas Dunayevite, Menucha Geretz, and Abraham Getzelvich. 2 other children remembered through one more candle. Dorothy Green, Devorah Bat Chaim Leib, Chaya Heller, and Yochanan Korngut. 2 more children remembered through one more candle. Max Marmel, Mordechai Ibn Shlomo Vesimarisa, Meyer Ostfeld, Meyer Yehuda ben Zev, Carrie Maxwell Perlman, Chaim Mordechai ben Meyer Verisha, Clara Rajeski, Chaika Bat Beryl Veyochevet, Nathan Robinson, Ephraim Nisan ben Reuven Shimon, Carl Solomon, Chaim ben Beryl, Sid Stern, Kopo ben Yichel Verivka, Zora Stern, Sarah bat Eliezer, Earl Stone, Yitzchak ben Pinchas, and Isaac Werner, Yitzchak ben Chaim Nosen. May all of their memories be for a blessing. We turn to page 124 for the Mourner's Kaddish. Mourners and those observing Yurtzeit, let's join together. Yitkadal ve'yitkadash Shemei Rabbah, ve'alma divrach hirutei ve'amlich malchutei, ve'chayechon uvyomechon ve'chaye dekol Beit Yisrael, ba'agala uvizman kari v'imru amen. Yehi Shmei Rabbah mevarach le'alam la'amei almaya, yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh, v'yitadar v'yitale v'yitalal Shmei dekudesha brichu, le'ela min kol birchata v'shirata, tush bechata v'nechemata, da'amiram be'alma v'yimru amen. Yehi shlama rabba min shemaya, v'chaim aleinu ve'al kol Yisrael v'yimru amen. Oseh shalom bimromav, hu ya'aseh shalom, aleinu ve'al kol Yisrael v'yimru amen. Thank you all so much for joining me this evening. We're going to conclude with Hatikva, a reminder. We'll be back at 10 a.m. tomorrow morning for Shabbat morning, and you're more than welcome to come back. Here we go. Let's close with Hatikva, the hope. Kol od balevav penima, nefesh Yehudi homiya, ufate mizrach kadima, ayin letzion Sophia. Oh, no. Yerushalayim, liyotam chofshi be'artzeinu eretz Zion Yerushalayim. Shabbat Shalom. Would you like to push the button now? Can you see where it says